María Finnbóðdóttir, komin niður eftir seinni ferðina í Svíinu hér í Óre. Þú varst í 45. sæti eftir fyrirferðina og endar hér í 38. Þú lítur að vera ánægð með það? Jú, það bara, hérna, ég ætlaði að gera miklu betur í seinni ferðinni. Gekk ekki alveg eftir, en ég bara barðist eins og í gatt og skilaði niður. Það þurfti mikla baráttu til að klára þessa braut, hún var þung og erfið yfirferðar. Hvernig tókst þér að glíma við þetta? Hvernig lýsirðu brautinni í seinni ferðinni? Ég man rosa lítið eftir henni, ég bara fór í eitthvað fight or flight og bara reyndi að berjast í þessu og ég man bara þegar ég kom mark eða leit upp, komið niður. Ég bara treysti að ég myndi ná niður og bara lokaði hennum bara í gegn. Glæsilegt til hamingju með þetta. Hvernig lítur veturinn út hjá þér? Þú ert í Austurríki að keppa á fullu. Eru mörg mót framundan? Já, ég búin að keppa 20 núna og ég að fara heim beint eftir 2 daga að keppa áfram og svo bara keppa, æfa minna og keppa meira. Glæsilegt, gangi vel, María. Takk fyrir þetta. Takk fyrir.